Ndak buliah bagitu duduak. Aduh. Hah? 10 ton dari Bang Wandi. Ibu Sonia, Gadi, tagak sambil bagayang, sayang. Ibu Dina tadi ndak ado ge tagak bagayang. Cik nomor HP je pangajiannyo. Ado anu di sawah tagak tu ndak amuah model itu tu doh. Indak lagi tu Sonia doh. Ndak. Alhamdulillah. Dari ayah sarombongan jo Bang Wandi, ayah kampuang jo Pondok Diro. Son, Sonia, ko ayah manyuruah ko nak, tagak nak, pasan dari ayah. Ayah. Hai. Awak jo nan baju merah tu kan namo tagak. Dia jilbab merah ya. Baju merah. Iyo ka tagak, iyo ka? Iyo, cik ayah. Tadi. Awak rancak mada. Tagak aja lah. Malang nasibnyo, kalau lah tagak dendang, baiknyo sanjo, urang lah parak siang. Kalau ka pakai itu, iko den sabantuak jo urang dalam. Sagana jo niniak mamak, sarato jo dubalang. Hei! Malabihi maancak-ancak, mangurangi sio-sio. Agak iyak-iyak mamak, kito bapangulu di kampuang ko. Up. Dari Paguyuban Montai sarato Batu Gajah jo Paguyuban Gadih, pasan kabake Sonia, sadangkan bencong tu pakai itu, Sonia baa indak? Lai satuju? Mano banyak suaro, lai satuju indak? Ah, banyak lah indak. Dadah ceknyo. Dadah indak. Iyo. Dah bitu doh. Mano satuju, tunjuak tangan. Oh, nak jantan aja turunan tangan. Mano indak satuju, angkek tangan. Mano banyak, Son? Hah? Mano banyak? Banyak ni indak. Oke. Sakana. Malang nasibnyo, jadi bencong lah Tanah Abang. Baa nan tu nan bana, untuak marupiah iko urang. Isuak ko lai, awak ka mambao. Balakang reso ndak amuah mamakai. Carian dek Montai, nan agak ketek lah pado itu mamakai Montai. Sabab duo urang sadang baranak ketek sajo. Antah amuah, oi ambo mamakai sadanyo. Son, bagayang, Son. Dari ayah.